Бабай, Ҡарһылыу һәм уларҙың әкиәт дуҫтары ойошторған байрам сараһы бик күңелле үтте. Эйе, беҙгә, әлбиттә, был байрам оҡшай, бында төрлө бейеүҙәр бейейбеҙ, йырҙар йырлайбыҙ, ныҡ ҡыҙыҡ. Был байрамдан беҙ яҡшы кәйеф көтәбеҙ һәм алдағы уҡыу йылында яҡшы уҡыуыбыҙҙы теләйбеҙ инде. Быйыл әҙерләүселәр Яңы йылдың төп ҡунағын телефондағы өҫтәлмәгә, йәғни приложениеға йәшереп ҡуйғандар. Был заман балаларын ҡыҙыҡһындырыу өсөн эшләнгән. Бик оҡшай. Ул минең бәләкәй сағымды хәтерләтә. Балаларға ла бик ҡыҙыҡтыр тим, сөнки ул беҙҙең мөғжизә көтә торған ошондай иң мөғжизәле, иң ихлас байрамдарҙың береһе. Ҡыш бабайҙан бүләктәр көтәбеҙ. Оло йәшкә етһәк тә барыбер бүләктәр көтәбеҙ. Сараның төп өлөшө алдынан балалар өсөн Ҡупшы шыршы тирәләй мауыҡтырғыс күңел асыу программаһы ойошторолдо. Кыш бабай байрамы, Яңы йыл байрамы миңә бик нык охшай. Бәләкәстән үк был байрамды беҙ һағынып көтөп алабыҙ. Йәштә булһаң да, беҙҙең йөрәк һаман да бәләкәй саҡтағы кеүек, сабый саҡтағы кеүек, балалыҡ буйынса үҙебеҙҙең үткән йәш саҡтарҙы һағынып, үҙебеҙҙе баласаҡ иленә ҡайтҡандай хис итәбеҙ. Яңы йыл менән! Айгүзәл Мортаева, Динә Дәүләтҡолова, гимназия яңылыҡтары.